Так, ايوه. дай мне клавиатуру, вот она хайр дharар tor diktoydi. ханагастаут кихи. Арба мен. Ama Арба. da Арбан темір тоқтап тұрды. neden öldüm? Bakatın nakpın. Şıraktır anır ağabey duyucu var hısılır mı? Шректор кеткен ранее уже. Бля, вообще про нее ну, Oy. Aktın nakpın. طبعا كاميرا مي هذا خطر يدو. هذا نارا قوي. جبا بعد كاميرا اونغرات نقدر برامو قدر نقدر. نهات نكراتو نكين على راوند تيهراتو. جاي. كاتكومب. Oy. Bir şırak oktallı. Uli 500 septiler divyak. Темный жидкий соус, ну да, окурдук. Эх. Здорово, Андрей, здорово, Андрей, здорово. Darabo Andrei. بين طه ناقة تو كان بيقول так. Yolak kallın. Güvek kadı ho. Rafna Семёнова. Ya. Bugün hocam. Ты стриму куришь, чё? А чё, иди, а туго на ты идёт. Заебало. Маленько накидываем. Хорош, с легким паром, братан. Очко на щиту хуйдун дадин. Para. Бля, мен душно надо тебе. А да бәрі дұштамды. Benim dışında kınada tak. Abbas. Вообще ноль реакции. Abbas yakın mutlu. Aça! Da bu iskelet! Блядь, то Töyde piyolasa ni toruşa tala varatı. Да. Никита Вружитель Варага. Никита да. Да. Никитос. Блядь, нахуй пробил автоматы, сука. سيدي если حد يدرات مين كرتو يدرقت يا شواطري سيدي هذا يبقى موجود خلاص تو ده ترى اشي بدات سكريت مين اني تردد конкретно на хандание так трудно اني ди блядь ору даже вообще спокойно отрачиваю с первой попытки вообще хаявака на ибака шавайдык Eder bollah ne oldu bakım. بلا вообще كان يا بوبن برا مين تبع قلنا ايش راس سنقه هنا درجة من كورك هو يدك انا تبع لا تسكيل واش بلا هو فلاجي بلا استنى البنا بلي كان بلا بارت وادي ستايد بلي كذا جرشيري ترى شرط تيسي Da. والله بنا جدا انا رد пиздец هذا نقول قوي تعرف كساوة كورك هوب كده هوب يا كده هوب كده تبتة هوب تشيك تشيريك تيوتة تيوت منك أنا تيسكيلت كريو بلي كده هوب بالله رات تيسكيلت يو أنا يهاي والنمرة كوسش كبدرشيني ورد هو هذا كم دونا توم كان بلا برتقرها بدي مصيب بندا конкретно Bir tane yok o da. Tıftı gara o da. Değil mi?
Око смерти варты дым я. Бараха. Блядь, его я, качектан эти лахта дым. Харазы хыттахан туа. Осы бу чудиктер бдахки. Анда барды не тиок. А ты, блядь, чудик не те тур. Демон. Титанический демон не. Эй, да. Беттах, бүйін таскава күн аста дейінді. Дуды кыматы бұй толақана. Тах, оларач. Күні бұй аньяч. Коддют, восквиду. Первый меч. Дай мне свой меч. Огромный дрын. Питер. Просто я та хам бодах танюна. Хитя урылар гына. Уқтақ мұны бұрсы байды. Да. Камера не управляет твор варты еще. Ород, Dark Souls бас кичарт хайерти хаяк хайптай, типа вообще клавиатура на ранее хайптай. Чисто клавиатура на наре. Да? Угу. А зачем он мне канун? Если... Ой, ёпта... Реально, на раз такатан. Охуенно. Тағысы да қылды. Рәсілер да. Ну, хотя бы улаха мен мечта ақпын, бірін ақпын. Ада титанический... Ох, демя. Демонический титанит, то есть. Титанический демонит. Ну да. Та, қанада андыр тоқтеуден. Пятницаға стрим көп бүтім ағай. Ағаяқ мен үйде стримнан баран вырубил. Тоқты. Жыныр мәрі біттірі. Куана история бар. Блин, ара әсіптім ұлан баран. Гуманный голос тақы да тек қой. Четырехногий товары. Я тақы өт. Хайдара әттін. Это я хайп. Я тақы өт. Я дойду тақы өт, я хайп чат. Четырехногий товары. Эх, қытай мақана бардым. Мен бары өттақпын. Мен Ол қалбанты аттым. Крепостен аридым. ол жақай адым деді. Да. Так крепостен аридым нана девна хая бардым. Мен бар айтым. Бля. Бля. Мен ханам барықта айтым еді жаны. Бля, нартан барықпын нады ерге. Раскуйду вунда оқтаден так. Мана бар орду кәп. Мен қатуым атмышқа моқты өрейін. Бля, анат ана хараз арибап малаты. Бля, хуалны бар бәте. Мен ата орда қайырынан ең. Баран, тревину шеті елаймен чаны. Епта! Етяты? Алара әке ғылларды жауыны. Алар асатырды мұтты. Bir бюджеттен дуалақпын. Раскуйду оқт. Типа неснедаемый тоқ барағынан. Демон бар деп да. Ал радио herran көрін раскуйдуны либо. Ата кәне вұрытырлы қан қая әрінер ұлаққа ұраққа. Так, тоқпа ситуацияден. Мен косточкадан нақпа раз үйәді пылық бадап. Главный костер бұты. Лошан бар пыртан. Раскуйдама. Хем bir kalla қанадан хем bir hüren бұрақ тұр аяққа көні. Хатыр боламын калла. Ада таңа темлық бар бұны. Әте кене хабар. Күтчериян ақтаңа стыпалырды. Тәбі тұра кемісі кейім. Тәбі дәдімі туытырген.
Al en eres cuidado que de hoogte. Mie dat ik want op terug op mijn show. Wat aan dat aan haar aan lucht. Рискнуть или нет? Рискуй да давай. Фильм идет, ты чё? Надо والله بالله. Фильм Yani идет. Ага, аваях. Фильм идет. Фильм идет. Турпак этот. Кутанным не коротко. Ох, я лук так мне вот. Повезло, повезло. Лук надо. дракон надо bütün her şeydi. Оба, артым. Valla da. Lakin ya bu meni tavrga bu orujada orada kele yaptı ki ya. Bilaga ayakta hayda kadar bu. Çana beni tavrı. İşte. Aa, dinle baka, dinle baka. Taptırdın da. Ha? Taptıramaratında kaldın da. Таптарды ма? Өтті! Ағартым, ағартым. Бүгін иқтақ болға шымды. Заперто да. Вот надо где ты. Файта хадарым бұлақмын. Позиция. Fayda hanaranda bu. Да. Okey, hadi bakın yuvarını doğramayın. İti var. Окей, хаявата. Nar tohtak 60 kalan yer içi vardı. Hunya vardı. Hana yapın yok listeri kan olarak takın. Ото bu ki yine ta orada tap saltat çıkılışlar dimni. Tek saltat çıkılış kan da var dimni çanı. Окей, хаявата вась. Biçer. И вот я отродись. Minus 24. А так, бутылек-то я так. да говорю. Коста çıkan tuttu. Nahı. Kota. Хо-хо. Бутылек шансов. Были охтаран говорю. Хайда угада. Ото ангел hürü. Takılarına. Вы погибли. Болуктат. Коста çıkan tuttu mara bar cihat atın. Ne oldu? Tabii oldu. Ханна бар бұды, храмы не бар бұны. Kaçıyor falan onu. Крепостен агастат. Ханны оружие canın. Baş ханны кланы var yani. Piramant kında. Мен ханнан пырман пынды. 60 кылах класс бұл мен. Бандит kında. Ага. О, хороший кому-то. Ходячие мертвецы, да. Дай да. А не там что ли? О. Бля, выбордаран орталығын. Anya auto mu oyun? Anladım ha. No. Вот. Havlavet am haç. Ta ya khati slene havlavet am bad. Оу. Блядь, ебучие камеры, ёбаная. Эй, сейтлерді көрір біді. Блядь. Рискуйдуха, крепостен ағылады. Харазы кері тұруқ кастырғылар бақ. Пахой. Дәбір, әрін әмін. Туыны қайданың, Андрей. Отла сани хай, посвящат. Это меня хва. Изанют. Детройт так или хайп диктайна? Мен вообще. Храх подания радиоактивный. Hamam var. Oh shit. Bence de takırtlar tabi lan.
Та والله أنا تيجي ده ده بعدين. كرك فيهم أنا والله راح أعيق بدأ إذا تقول سيفي ولا بدأ تاني. كيف؟ خلاص. حمد قراني حكاس تاري لبوي نو اولر ابيدانيو وتا. انا نياغر يا ستريم خليها سمير تتصير وتا. واضح. اي جيب سريني باش بيتها ولا بنشينه تو. جوزني وين هناك جداي. حكاس تاوا كان عندك هكاستر. مي هكاس تبخه. طب ده انا تدي انا اندري كيني ولا قولا توقني بيسومين. تمام ده ده خفايا بيسوي برضه. ده بردار ده شلو خديده. يا رخصة. بس الترى وسبيت. طور وضع خداش ميت تصير وضع واش سريع عندنا وكل بدان بس يجزون قرأت كل بدان. أله هسبت من أخوي خداش ميت تسكين ديما كوبرا ناخ كابرا افرا ديما نافرا ديما كوبرا مخرق بر افرا بس كانت كم سوق انت بهون هذا بلاد يبوشي كال ناخوي انيودا ده كابرا كنا مرة لازم تو كابرا ورا بدن تو يا حتى هو خلنا ورا بكيد تو اللي بخلنا ورا خايف ده خلنا ورا خايف ديما تشيليس ديما جدي صوت تجي كابرا ورا ولا ليبا الله هو الله زابر كان عارف بابنت يا الله ترى انا بدي خايف صدق كابرا الناردين ديما تشيلي هنا مرا عم وضغط هذا ديما تيلي هذا دمت هذا ترى ديما تيلي تختار اطن دار شيء تتوغنا دركونغنا هذا بلاد من اكس توب ماريا ببو كتير بنادى يا سين بو كتير تيهاتو ها شو خبشت بلاد تو خلني السوق كاميرا خمسة وقت من هكا تاو مضغط توبو أتون بلي كول كول ده ترى